Nah, oke guys, kita akan mengadakan defile ini. Selamat pagi. Oke, selamat pagi. Dari Jemaat Sawangan. Oke. Pagi, Pak. Pagi. Buat warga semua, mari menonton di channel ini ya. Oke. Kalau mualai, bintang tidak, tidak mau beli itu. Dadah. Halo. Baik, baik. Sama Serino. Ketiga, Herman. Tinggal mengikuti. Maranatha, Sion, Herman. Maranatha seharusnya terakhir kali ya. Ya, sudah diatur. Syukur lu tanah. Jadi siapa? Ya, itu sama. Dalam PT 2 teh. Halo. Oi, oi, oi. Wah. Mantap. Weh, lesu lagi. Sina, umumkan ni na kalando-lando sina dua. Kenapa, Pak? Ayo, sini, siap, sini, Maranatha. Arsen, sini. Sekolah minggu duluan ya. Kau pegang spanduk ya? Ada. Tunggu nih. Oh, kau di situ. Kau di situ. Hai. Oh ya, parkir jauh di bawah. Di bawah. Oh, di-share. Sudah mi kasih na anunya. Oh, nah, ada di Sangalla TV. Oh, ya, kirimkan bang mo gitu, Om, supaya gampang ku-share langsung. Oh, iya, iya. Makasih. Oke. Oke, siap. Angkat itu. Oke, siap. Jalan, jalan kita, jalan, bendera. Ayo, ayo. Bisa ko, Lewis. Bersuara ko juga, Lewis. Ai. Ai. Lampu merah putih, yes. Banyak kau bawa yang merah. Ini siapa sih? Oh, bukan kau. Oh, iya, nanda mah. Jalan biasa, Bang. Maksudku ke sana toh? Baru sudah itu naik. Mari ke di depan tangga ke. Pokoknya nolai Lewis dah, kok iya nolai. Anda tapu waktu tadi aku yang dua kok kemarin mindan kok. Ditaruh di samping kau. Kalau di mana? Ditancap. Ada di situ. Di samping gereja, di masuk piong. Iya, sebelah kirinya. Yang ada kan dalam. Eh, ke masuk. Nueng. Tadi aku tandai tania. Apa na ya dan? Masa ganti profesi? Weh, kadang-kadang bukan main. Tidak ada. Ndak ditunggu undangan. Jam 9 jadi undangan. Datang. Oh, ndak bisa tunggu itu. Iya. Cepat, 7.30, 8.30. Mana Mei? Siapa? Buka jalan, buka jalan sedikit. Nah, masih liu kita kena undang di kampung ini. Jam berapa ke undangan? Jam 9. Oh. 9 dikua ibadah. Oke, iya. Luciana Bali, salam dari Palu. Oke, baik, dari Palu. Terima kasih. Ya. Nggak bilang lah. Nenek ke atas sedikit. Iya, mulai saja. Mulai saja tu prosesi. Ma'dokko maki' inde tu, mana saya undangan. Iya, ha. Iya. Bisa mo tumengka mai. Bunga' kada la kukua kurre sumanga'na langngan Puang. Sampa' to diparayanna harekke to paonganan tallu sa'bua bannang te dao Puang dibentionganni sukaran alukna dipelalundunni sangka' sura' madatunna. Kurre sumanga' allo masero pindan pole parayanna inde kulla' dio soba madarinding. Tanda paranunna inde kombongan sallo sende pakaduanna inde to sangadunduang pindan to sangeusang gori-gori kombongan nonongan tungka sanganna. Bendan paloloan kada Puang, diambo' batan-batan bisara to tumampa rara'ta, ilan te tangngana tondok, pangulunna inde kombongan sallo nonongan tungka sanganna. Langngan parayanna 100 taunna bendan tampang parayanna, lumisu umpatale ambun sukaran alukna Puang di Matua, mando sundun kaboro'na Puang langngan tanga daruma to paonganan. Sundun rongko'na te tondok. Ibaen pa'todinganna inde lili'na pangaleon nani bendan kombongan sallo, nani tunannang isungan pa'kaladoanna to sangiusang gori-gori. Langngan passakkena Puang kaboro' to paonganan tontong ussareanni te tondok langngan ulla'lang kabuloi te pangaleon. Nani bendan kombongan sallo datu langi isungan pa'kaladoanna to sangadunduang pindan. Anna langngan pa'maluasanna ilan te allo totemo. Tende pangurrande-randeanna ilan te kulla' to basa. Hai, hai. Natorroi inde tongkonan layuna to sangadunduang pindan, natunannangi te isungan pa'kaladoanna to sangiusang gori-gori. Anna langngan pasiruanna to mangkambi' rekke ia, tangtalisan makaraengna inde to pa'ta'kamana, sukaran aluk te tangngana kombongan nonongan, pandita tungka sanganna, anna tumba inde kurre sumanga'na. Tu'tun pangkarisanna, inde to misa' kada to numpu lan bisara-bisara unanna. Situru' passakkena Puang kaboro' to paonganan manda' batang dikalena bintin tondon batangna sitetangan pemala' kurrean sumanga'na. Kunalasi pokokna Maranatha. Tobi. To benari manassa. To parannuki' te allo totemo to sende pakaduaki' lan te kulla' to marassan. Tampang parayanna passakkena Puang anna bendan 100 taunna te kombongan, nabendanni inde to dipamarimbangan natunannangi to sia tinggi bisara to tumampa rara'ta. Anna bendan bangunan banua tunannang inde isungan pentiongananna to mangka Inde to dilola sangka' makalima, to ditende sura' madatu. Kelompok Siang Kumalasi Marisio. Situru' inde anak kadiloloan sura' madatu. Inde. Oke, Daniel Sau, nanti kita sampaikan. Apa diloloan kada Puang. Salam ke Kumalasi Marisio. Tole masa. Langngan situru' lamba' rekke siballo bara'na, langngan karang kuriang sumanga'na, rekke laun te tanan polean parayanna. Inang senga' ke inang to napassakke Puang. Inang laen ke to nakaboroi to paonganan tallu sama bua bannang, langngan te pa'maruasan tinimbu tama te pangarantean madikina inde pangurrande-randean. Kurre, kurre sumanga'na inde allo masero pindan. Pole parayanna inde kulla' tio sambana, rinding passakkena Puang kaboro' to paonganan. Tuntun tarunona kombong sallo anna langngan ma'kurre sumanga' rekke ma'pole paraya. Tiumba'mi to tayanan inde to sangdunduan pindan. Kelompok Hermon, kumalasi Hermon. Inang melo-melo sanganna, inang tibaen pa'kandianan bulanna, langngan situru' lamba' rekke siballo bara'na, rekke pa'maruasan tianten tama pangurrande-randeanna inde kurrean sumanga'. Kumalasi Hermon. Oh, na baine manna tu kumalasi to. Nyamo, tolepi, tole masa. Inang senga' ke to napassakke Puang, inang laen na laen ke to nasare manni kaboro' to tumampa rara'ta. Rekke siulang rara', rekke siballo bara'na. Unnang karang kurrean sumanga' untetangan inde lindo sara'ka'na ma'pole paraya. Langngan Puang di Matua, rekke to paonganan tallu sama bua bannang. Tibaen pa'todinganna inde tondok disali sangka' sangpaliliran nakadundung. Nadibendan inde kombong sallo, naditunannang esungan pa'kalandoanna, to umpamake bintin kadanna Puang menggaronto' ilan Puang Yesu Puang Pela'bak. Iamo panglalang kasalamaran, anna tiantenni kelompok Immanuel. Langngan to dautan malunanna sola dua kayu sili sama tengko. Ai. Lanang karan ma'kurre sumanga' lana tetangal polean paraya. Kurre sumanga' pole paraya manda' batang dikaleta. Bintin tondon to batangta lalangngan kurrean sumanga'ta rekke polean parayanta langngan Puang di Matua rekke to paonganan tallu sama bua bannang. Iamo buanna kada situru', iamo ta'bi maelona bisara misa bunganna, kainang to nembong kada turu' sola kapatonganan lan tangnga-tangngana kombongan. Langngan te pa'maruasan, endeke te pangurrande-randean. Diampa' selenge diong tadollo ata'na, inde kombongan sallo, inde nani ben esungan pa'kalandoanna to sanggerusan gori-gori. Sisonda-sonda tumengka tama te pa'maruasan, sisolon-solon situru' lamba' tama te pangurrande-randean. Koe ma'kurre sumanga' belanna saratu' bendanna te kombongan sangtampang parayanna, tunannang pembalabaran kada Puang lan te palisunna tondok. Poparannu kelompok Elim. Kumalasi komi Elim. Tolepi. Tole lari manassa. Malamma. Mambela-bela dong. Iyo. Kurre sumanga' anta situru' lamba' pole paraya tasiballo bara'na tama te pangurrande-randean. Situru' te mai anna kadidadian bingsu dikombong bulan tasak dipana'ta sukaran aluk dipanundu' kareba kaparannuan. Kumua den naupa' natontong langngan rekke pasiruanna kada Puang, tontong untintinganni kapatonganan kapengkaolan lako Puang Yesu Kristus, digente' ko karonto'na kombongan parandangan matoto'na to sangerusan gori-gori. Inang to parannuki' te allo totemo, inang to sende pakaduaki' lan te kulla' to massa. Tollongmo senga' oi tiba pa'todinganna kelompok Ora et Labora. Apa kita ke battuananna tu Ora et Labora sekolah minggu? Ya kita ke, kadang ke. Apa kita sekolah minggu Ora et Labora? Ya, berdoa dan bekerja. Ora et Labora, kuda. Iya. Itu nako bersatu kita teguh. Situru' pemala'na, sipanglola tonna kurre sumanga'na, sitoko-toko buntingna dua gayunna, sisama tengko, silolinanni launna, sawinna inang malunnang. Inde katarrungna mamatapa. Duana sisaba tengko tang napura pio sondokko umpakabangkai passakkena Puang kaboro' to tumampa rara'ta. Kau, ahai, kubalasi kau salah. Acara syukuran gereja. Ini acara syukuran gereja memperingati 100 tahun. Salama' sida mumale paman siu pakaloro paraya passakkena Puang diposende pakadua dipoparannu allo totemo. Salama' malambi' Ibu Lurah bersama Bapak Kepala Lembang Lolongan hadir di pelataran sukacita pada pagi hari ini. Lurah Lolongan. Pak Pendeta Juni, salama' ne Pak Daniel Sau. Oh, Pak Daniel Sau. Salama', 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 Pak Dokter. Inde tanda kasendean jama suana sama kalimaki, tona luang bilanganna te kombongan. Anggaki to naepun bisaranna kada Puang lan te tongkonan lalikna to sangadondoan pindan kombongan Lolongan tungkasanganna. Talangngan situru' lamba' tarekke siballo bara'na, rekke la umpasundun tanda kurrean sumanga'ta, la rekke la umpamakibintin polean parayanta. Koe kurre sumanga'na sangtampang parayanna kasipulungan mala'bi' lan te tangngana tondok. 100 taunna katunannanganna to kasipulungan mala'bi' lan te palisunna Lolongan. Anna langngan duka dipabendan pentiongananna to mangkambi' rekke dipamakibintin banuanna to lampana'ta kalambanan sukaran aluk. La dipasundun garaganna, la dipatepu tampa rapa'na allo totemo, pakapana la dipasundun toen mala'bi'na, la dipaupu' ia pedullu tekkenna, to mangka nadullu tekken Puang Matua lan te tangngana kombongan to pura naturo ta'ba, to paonganan tallu sangbua bannang, lan te tangnga-tangngana kasipulungan mala'bi', pandita tungkasanganna. Tasipulungmo pole kombongan sallo, taunnisungmo pole makalima'ta to naepun inde kombongan Lolongan, lalangngan unnangkaran kurrean sumanga'ta, inde kelombanan polean parayanta. Kurre sumanga'na langngan Puang pole parayanna rekke to paonganan tallu sangbua bannang. Den naupa' tapoupa' paraya tapoparaya. Tangkaranni inde kurrean sumanga'ta te tanganni rekke to paonganan inde pangngurrande-randeanta. La mengkaronto' ilan kamenomban, la dipamakibintin mengkaronto' ilan kasipulungan mala'bi', ilan te ma'allo totemo, ilan te kulla' to marassan. Dengan penuh syukur kita ucapkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, yang telah memberikan keselamatan di dalam Yesus Kristus sebagai kepala gereja. Dan karena itulah kita mengucap syukur dan berterima kasih kepada Tuhan pada pagi hari ini, karena atas berkat dan rahmat-Nya kepada kita sekalian di Jemaat Nonongan di sini, sehingga kita menggapai usia 100 tahun dan juga peresmian rumah pastori dan emeritasi pendeta. Kurre sumanga' pole paraya. Kubalasi dulu rasa teman-teman. Tole, tole lari marasa. Yo, to ma'dokko mo sola nasang, tasipattuna-tuna. Tasipa'ulelean tanda parannunta sia sipa'kada-kada siumpu'na sende pakaduanta allo totemo, nalambi' attu dako', lan attu tu mangka dipamanassa taoyong kamanomban kurre sumanga'. Tapakendek pa'pudianta langngan to ponganan tallu sangbua bannang. Salama' lako kita mintu' sola nasang, paraya sanda mauppa' lako tondon to batangta angga mairi'. Bapak, Ibu, saudara-saudara kekasih Tuhan, yang hasil panen tadi dan yang dibawa per kelompok, dibawa ke depan panggung, samping panggung untuk dilelang nanti. Iya, iya duka to termos, sebenarnya mau dilelang dapat, di mana? Oke, baik. Halo, Ibu. Halo. Selamat pagi. Selamat pagi. Iya. Dari Nonongan. Iya, Nonongan, betul. Oke. Ke sini-sini lagi. Halo. Ya, mantap. Sini lagi. Oke. Pajamang mi la, Ibu. Ibu. Pajamang mi la. Ah, le, itu bisa. Pirang tu ninde tu, Ibu. Oke. Wah, weh. Halo. Oke, Pong Indri, acara apa ini? Oh, acara syukuran. Iya, atas 100 tahun. Atas 100 tahun Gereja Nonongan. Dan juga acara meresmikan gedung pastori dirangkaikan juga dengan emeritasi Pendeta Juni atau tidak usah di, tidak dikomando lagi. Ya. Apa namanya, Jadi setelah membaca Mazmur dan setelah menyanyikan Pudimi tu Puang e Sumanga'ku, disambung oleh persembahan pujian dari keluarga Jeban. Ya. Kemudian setelah emeritasi nanti, setelah doa syukur, disambung oleh paduan suara Jemaat Nonongan. Oh, denpa pole. Ya, pemberitaan firman. Ya, di pemberitaan firman setelah doa Bapa Kami disambung oleh paduan suara Tongkonan Sangulele. Kemudian di emeritasi setelah doa syukur paduan suara Jemaat Nonongan. Kemudian masuk di persembahan nanti setelah akad khusus simbolisasi 100 tahun dan peresmian pastori disambung oleh paduan suara Jemaat Nonongan. Jadi tae' mana dipersilakan dako', langsung bang bendan. Ya. Ya, itu yang kami sampaikan dari bagian ibadah. Ya, mungkin kita istirahat dulu ini karena ini belum dimulai ibadahnya. Nanti kita lanjut ya. Nanti kita lanjut. Wah, guys, mantap. Denmo raka kopi, Indo'? Tae'pa kopi. Oh. Mohon maaf bagi yang memiliki kendaraan tipe Innova, kalau bisa diparkir di halaman SD. Oke, guys, kita jeda dulu sebentar, kita istirahat. Ya, barangkali 5 menit. Mulai ke, Indo'? Iya, kita istirahat dulu. Nanti lagi kita lanjut. Kita cari kopi dulu, guys. Iya. Kopi. Oh, saya.